Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtalna kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti baston ni Agaton. Adamay sa lugar, ariribukan tinaulpit a bruha. Gapot akayat na atagikwaan ti lugar, nga ayan dagiti ado at taraon. Naulpit ti bruha, iso akabuteng dagiti agindag, kat amin nga ibilin na kadagiti tattao, tungpalen da. Iti maysa nga aldaw, kat kasta ti kayat ko nga aramidin yaw. Agtungpal kayo iti amin abilin ko. Tapdusan kayo at dangran. Soldados! Alain nyo amin dagiti taraon. Taipan niyaw iti taong ko! Awan na pulos ti batiyo ataraon kadagitoy atat tao! Tumpar, patay tayo aprobado nata. Kantinan niyaw! Siyak lang dadakarbangan na amang tagikwa kadagiti taraon! Agbisinan dagiti kalugarak. Awan tinabati at taraon. Tainala amin tinaulpit a bruha. May sa abunga ti kayo ti adda kanyak. Kanak daytoy, tapno sa anak amabisinan. Imbaglakit din ta na idulin ko daytoy abunga. Ay, Barok. Ha? Sino kayo, amalakay? Naggapuak iti adayo a lugar. Jak meten mo. No sa dino ti papanak. Nayawawanak saan. Ha? Sa dino ngamin ti papanan nyo, amalakay? Ijay bantay nagsingin, Barok. Anya? Mapan kayo ijay bantay nagsingin? Ay, Napaggaday ijay a lugar, amalakay. Anya kumati aramidan nyo ijay bantay nagsingin? mapanak iti ayan ti kabsat ko. Nabayag a panawen ajak sinarungkaran. Isung agturong ako maijay. Ngam nayawawanaksan. Amalakay. Ti bagbagayo abantay nagsingin. Ket iso ti ayan ti naulpit a bruha. Wen, amalakay. Iso asaan yun apatuloyan ti mapanijay. Amangan no adadakas a mapasama kada kayo. Nang runa ket nakasarukod kayo pa'y. Mabisinak paikit din, Barog. Ay, Mabit lang amalakay. Ikan kayo iti kanan nyo. Oh, ato iti bunga ti kayo. Kukwayon da ito'y. Alaan nyo nama. Agmay-may sa daytan abunga ti kayo. Kanek kuma, ngam kukwayon. apay nga itakala ang asumangpet agaton. Adda ngamin nakasarsarita kalakay, inang. Agturong kanoy jay bantay nagsingin. Anya, ay sus, napaggad iti day dya alukar anak ko. Isumatim bagak iti lakay. Nagdamag kanyak, no sa dino ti pagnaan na. Tanayaw-awang kano. Kat, ayan itan jay lakay anak kasaritam. Pinanawak iti kataltalunan. Inted ko kenkwa na ti may sa abunga ti kayo akanak kuma. Nasaya at launay tinaramid mo anak ko. Impakan mo iti agkasapulan ti taraon nga ipaunag mo kuman. Tilang pakasdawak inang. Adda ka no kabsat da jala kayo di bantay nagsingin. Awan mo ti agnanaod ijay. Malaksid kin ni bruha dunata. Day tamat timbagak iti lakay. Nagulimak lang mat.
Di nan sinungbatan timbagak. Madaydayaw a bruha Donata. Dandanin maibos dagiti taraon nga adda dito'y uneg ti gukayab. Saan aparikot dayta soldado? Umungam dagiti kakaduam a soldado. Tamapan tayo manan iti lugar nga ayan dagiti taraon. Patsya ka nagbunga manan dagiti mulada at taraon. Kamsat ko, Donata. Anya ti aramidam dito'y nalawa ago kayab at angkaw kabsat ko alunoy. Umay kalapdan iti aramidam kadagiti gagangay nga gindag. Soldado, panawan na kami pa'y iti kabsat ko alakay. Matungpal, madaydayaw a bruha Donata. Kabsat ko alunoy. Awan ti sino man amang lapad iti kayat ko. Iti lugar nga ayan dagiti gagangay at tao. Ti ayan mat dagiti nagado at taraon. Agpailaeng kadakwada ti taraon. Gapo ta isuda ti agpambanog ngagmulmula. Anya? Saan mo atagikwaan ti saan mo ako kwa? Di naglapdan. Tauray kabsat ka. Katkabaulan ka apatayan. Anya? Pumanaw kan, sakbay nga ramatak ti pan nakabalin ko kan ka. Di naklapdan, iti kayat ko nga aramidan. Ay, awanan ti maited mi ataraon kada kayaw, naibusan! Bilin ni bruha Donata. Nga itadyo kada kami dagiti maapit yu ataraon. Kasano kami magkan alumugar? Nakakaasi kami nga agtaltalon kan agmulmula. Ayaw, Alaan nyo laang. Nukas tamarod. Uramen me dagiti babbalayo. No saan kayo agtungpal kada kami? Ay, sana! Baka siyaw, saan ba? Kakadwak a soldado. Uramen nyo dagiti babbalay ditoy. Nauraman na kiti magbalay tayo. Anya tiaramidon tayo itan. Talaga nga aglablabosan tinaulpit a bruha. No saan tayo ama kaitad iti taraon? Riribukan na tayo. Agnanayon ka di akastoy tiar aramidon da. Kasanulaangan ti pagbiag tayo. Wen nga rod, nagbalinan adapo dagiti babbalay tayo. Awanan tinaaramidan tayo kadagiti soldado tinaulpit a bruha. Magusto aklaonay ti inaramid yo soldado. Dayjay ti rombang kadakwada. Tasanda nga irwar dagiti taraon nakasapula. Madaydayaw a bruha Donata. Ibilin nyo laeng ti kayatyo. Tas itatalugod kami ngagtungpal. Danggam ti ibagak soldado. Naskan amatagikwakon ti lugar nga ayan dagijay at tao. Madaydayaw a bruha Donata. Inton sardam, aramatak ti panakabalin ko. Kat patayag amin dagiti agin dagijay. Naska na maidulin ko anay bagdag iti taraon. Tapno sana makita dagiti soldado. Agaton, Ha? Amalakay? bilin ang dagiti kalugaram tapumanaw dan itamit laeng. Apay, amalakay. Dakas ti mapasama kadakwada no agbayag dapay ditoy. Anya? Aramidam ti bagbagak. Agtalak ka kanyak, aginggat adapay panawaan. Nasaya at namati daken ka agaton. Nagturong dan itinatalgad a lugar. Anya nga na talaga ti aramidan ti bruha kada kami, amalakay.
Papatayin na kayo amin nga gindag ditoy. Tapno matagikwa na dagiti ado at araon. Anya? Agaton, alaem daytoy abaston. Tapang kontram iti nakabalin ti kabsat ko abroha. Ha? Kabsat mo ti bruha? Amalakay? Wen, takas dayja kabsat ko. Kat daytoy laeng abaston ti makaparmeken ko ana. Amalakay? Itid ko kan kadaytoy abaston. Kat sika ti mang parmek iti kabsat ko. Anya? Dat-datlag daytoy abaston, Barok. Nabilbilag iti nakabalin ti kabsat ko abroha. Denggem amin nga ibagak, tapno maaramat mo ana imbag ti nakabalin ti baston. Anusan tayon dagiti taraon anaimot tayo kakalugaran. Lumen, natalgad tayo nga ta dito napanan tayo apasot ti bantay. Panagkunaket natalgad tayo dito yan. Dito itimbaga ti anak ko apapanan tayo. Apay asan asimurot kada tayo ni Agaton. Imbaga na sumarunumit la kada tayo. Sinapul na pa'y tila kay agayim na. Ang mga numadanunan ida ti bruha. Ha? Kita nyo! Apay, Kalat apin muskul ti ulap. nagpigsang agpay sutikimat kan guruod. Kakalugaran! Mangkita tayo iti mabalin tayo apag linungan dito'y bantay! Ichay kuiba! Ipasimuda ang tinapiksakibat kan kurood. Tidakas nga aramidan ti kabsat ko abroha, Barok. Amalakay? Di ka madanagan. Tungpalam laeng tibilin ko kan ka. Tapno maaramat mo na imbag ti baston. Agsagaan ka. Dahil ti anyaman akan nitaw. Dumtengan ti bruha. Kat agisaknap iti riribo. At daitan ti bruha kan dagiti soldados na. Ay Barok, agsagaanakan. Agtalag ka iti baston tasad nakabaybayan. Wen, amalakay. Ha? Awanan ti lakay. Awanan dito yabay ko. Ayan, dagiti tao ditoy, napapatay ang ida amin! Sakti sangwam! Naulpit a bruha! May sakalaang lalaki! Salamat ni Ayan, dagiti kalugaram! Saan na napatag? No sa dino itantayanda? Saan ang mamaling? Naskan, apatayan kayo amin! Jak itulok ang maaramid mo na ita, bruha! Sakbay ang madangram dagiti kalugarak! Agdalan ka pa'y nga umuna kanyak! Talaga naturik ka, lalaki! Lukas na ganun! Matay kan! Oops! Nakalisi ka! Itipan na kabalin ko! Baston! Agbalin ka nga espada! Apoy na! Pagkakas ka niya! Apoy na espada! Tigang saka ni Loray! Parumakan kayo ta, bruha! Soldados! Darupan kinay na lalaki! Well, napatay ako ha! Di kayo agbaligi kanyak! Babayin to yagap apoy nga espada! Uramen kayo amin nakabusor! Kulakang mapinarmap na gitinagawa soldado! Matay kan! Espada! Parumakan ti bruha! Ita! Agpulukan! Dakas na bruha!
Awanan ti bruha amang riribok kada tayo. Naura men. Anak ko, ayan ti kinunam nga agap apoy nga espada api ng parmakmukin ni Bruha Donata. Dayto igam ko abaston, nanang. Anya? Agbalin dayto nga espada. Inted ti datdatlag alakay kanyak. Anya? Agyaman tayo iti lakay anang ted kanyak iti espada. Dayto iti nakaparmak iti bruha. Iso nga ita, nawaya tayon kakalugaran. Nagtalinaed ken ni Agaton, ti baston ti datdatlag alakay ubing. Inaramat nga rod ni Agaton ti baston, iti nasayaat awagas. Nagnumaran metlaengen dagiti agindag, dagiti adu ataraon iti lugar da. Bueno ubing, ditahan tinagibusan. Di sarsarita tayo nga insurat ni Isagani Bulliser. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.